Пин халь эпир мӗнле лайӑх пурӑнатпӑр, ҫав пин хам ӗҫленӗрен веҫех килет. Ӗҫлемесессӗн ҫавӑн пек пин лайӑх пурӑнмасть халь. Эпир лайӑх, эпир пин вӑхӑтра пурте лайӑх ӗҫленӗ. Мӗнле калама, ӗҫлемелле, ҫамрӑксен тоже тӑрӑшмалла. Таябинка агрофирмӑра вӑй хуракансем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьева ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Хӗрлӗ хӑю кашни кун касма тӳр килмест-ҫке. Кунта тыр-пул управӑшне хута ячӗҫ. Унта уйри пуянлӑха 8000 тонна таран пухса кӗртме пулать. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме 35 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем Михаил Игнатьева ял пурнӑҫӗ ӗлӗкхипе танлаштарсан лайӑхланнине пӗлтерчӗҫ. Юлашки ҫулсенче илес пулсассӑн эпир пурте савӑнатпӑр. Ял хуҫалӑх культури, производстви улшӑннӑҫемӗн улшӑнса пырать. Алӑпа ӗҫ тумалли ӗҫсем сахалланнӑҫемӗн сахалланса пыраҫҫӗ. Нумай ӗҫе паянхи куна техника тӑвать, технологисем улшӑнса карӗҫ. Паянхи куна илес пулсассӑн кашни районта пур хуҫалӑхсем пӗтӗм тӗнчере мӗнле ҫӗнӗ технологисем паян усӑ кураҫҫӗ, ял хуҫалӑх продукцийӗ туса илнӗ ӗҫре, ҫав технологисене эпир хамӑр патӑрта Чӑваш Республикинче пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен конференцийӗ иртрӗ. Унта ҫамрӑксене кирлӗ професси суйласа илме пулӑшасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Яш-кӗрӗм йывӑрлӑха техни... Яш-кӗрӗм ӑслӑлӑхпа техника фестивалӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑксене, вӗрентӳ тата влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пурне те паянхи пурнӑҫра кирлӗ специальноҫсене аталантарасси пӗрлештерет. Парикмахерсем, тӗрлӗ техникӑпа ӗҫлекенсем ҫӗнӗ йышши проектсем хатӗрлесе куракансене хӑйсен проекчӗсене кӑтартаҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумӗн студенчӗсем сварка ӗҫӗнче ҫӳллӗ шайри специалистсене вӗрентме хальхи лаборатори проектне хатӗрленӗ. Эпир хамӑр техникумра ҫав лабораторине тепӗр ҫул хушшипе уже вӗренсе туса пӗтеретпӗр. И уже полностью ҫав лабораторире аттестовать тума пуҫлатпӑр сварщиксене и специалистсене тоже сварщиксен производствӑпа. Ҫавӑн пек конференцисем ҫамрӑк ачасене, ҫынсене питӗ развиваться тума пулӑшать. Пӗтӗм инновационный проектсем кунта пуҫтарӑнчӗҫ халь. Вӗсем малашне хӑй малашлӑхне тупма пултараҫҫӗ. Пирӗн государство тем более поддержка парать. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма юлашки 5 ҫул хушшинче республика тата патшалӑх бюджетӗнчен 6 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ учрежденийӗсем тума пур ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗ. Юлашки 3 ҫул хушшинче республикӑри тата Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑсенче ҫӗнтерекенсен йышӗ самай ӳснӗ. Ҫамрӑксен правительствине те йӗркеленӗ. Професси вӑл пирӗн пуласлӑх. Республикӑри ҫемьесемшӗн паллӑ вырӑн йышӑнса тӑрать. Раҫҫей аталанӑвӗшӗн питӗ кирлӗ тӗллев. Профессине кирлӗ пек суйласа илни республика экономикине еплерех витӗм кӳме пултарнине каламасӑрах паллӑ. Михаил Игнатьев вӗрентекенсен ӗҫне мухтаса чи пултаруллисене Тав хучӗсемпе, медальсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Александр Петров. Александр Гониашвили хӑйне килӗшекен професси суйласа илнӗ. Вӑл апат пӗҫерме юратать. Бразилире иртекен тӗнче шайӗнчи тупӑшӑва Раҫҫей ушкӑнӗ иккӗмӗш ҫул кӑна хутшӑнать пулсан та ултӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен каччи пуррине палӑртма уйрӑмах кӑмӑллӑ. WorldSkills International чемпионата пуҫласа производствӑри экономика пайне нумайрах ҫамрӑка явӑҫтарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Бразилири ӑмӑртусене калӑпӑшӗпе чи пысӑк тесе палӑртнӑ. 70 ытла ҫӗршывран конкурса хутшӑнакан 1200 ҫын, 3000 эксперт тӑватӑ кун хушши пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ӑмӑртура кондитерсенчен пуҫласа автоматика промышленноҫӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксен таран вун-вун специальноҫра ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи 41-мӗш вырӑнтан Раҫҫей ушкӑнӗ кӑҫал вунтӑваттӑмӗшне хӑпарнӑ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче вӗренекен Александр Гониашвили хамӑр патри поварсем хушшинче ҫӗнтерсе Самарӑри ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Сашӑна Питӗр хулине наци суйлавне чӗнсе илсе повар ятне ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлеме суйланӑ. Кунӗн-ҫӗрӗн пур япалана тӗпчесе каччӑ ятарлӑ хатӗрленнӗ. Вӑл каласа панӑ тӑрӑх, Бразилире питӗ пӑшӑрханнӑ. 3 кунта тӑватшар сехет улма-ҫырларан, аш-какайран тӗрлӗ-тӗрлӗ апат хатӗрленӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе 42 ҫын хушшинче 513 балл пухса тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Раҫҫей ушкӑнӗнче унӑн. чи пысӑк кӑтартусем пулнӑ. Ҫакӑншӑн тата 500 ытла балл илнӗшӗн вӑл икӗ ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Каччӑ йӗлтӗрпе ярӑнассипе спорт ӑмӑртӑвӗсенче час-часах хутшӑннӑ. Кондитера вӗренсе тухнӑ. Халӗ апат-ҫимӗҫ технологӗн дипломне алла илет. Авӑн уйӑхӗнче Мускавра иртекен ӑмӑртусене хатӗрленет. Малашне хамӑр республикӑшӑн вӑй хурасшӑн. Студентсене ҫакӑн пек пысӑк шайлӑ ӑмӑртусене хатӗрлес ӗҫе ертсе пырас кӑмӑлӗ те пур. Ҫак техникумра паянхи куна Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи лайӑх оборудовани, ҫӳллӗ шайри специалист пулма пӗтӗмпех пур. Ҫавна пула ӗнтӗ Саша тӑрӑшуллӑ хатӗрленсе Бразилире пысӑк балсем ҫӗнсе илнӗ, ыттисем хушшинче хӑйне мӑнаҫлӑн кӑтартнӑ. Чӑваш Республики ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайри специалистпа чӑнах та мухтанма тивӗҫлӗ. 49 ҫул хушшинче рабочи профессисен чемпионачӗ чылай ҫӗршывра иртнӗ. Тепӗр икӗ ҫултан ҫамрӑксене Араб Эмиратӗнче кӗтсе илӗҫ. 2019 ҫулта чемпионата пӗрремӗш хут Раҫҫейре, Хусанта ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн ӗнер Шӑмӑршӑ районӗнчи Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасене кӗтсе илчӗ. Делегацие Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов ертсе пычӗ. Икӗ регион туслӑ ҫыхӑнӑва ҫирӗплетесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗ хушшинчи туслӑх кӗперӗ 1868 ҫулсенчех йӗркеленнӗ. Ун чухне шӑпах Чӗмпӗрте пӗрремӗш чӑваш шкулӗ уҫӑлнӑ. Унтанпа культурӑпа ӑс-хакӑл ҫыхӑнӑвӗ ҫирӗпленсе пырать. Тӑван халӑхӑмӑра ҫутта кӑларма Чӗмпӗр тӑрӑхӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Аслӑ патриархӑмӑр Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халалне чӑвашсем ӑша хывса пурӑнаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӗмпӗрте чӑвашсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ пурӑннине палӑртрӗ. Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторне Сергей Морозова чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, культурипе чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Паянхи куна Чӗмпӗрте чӑваш чӗлхине 160 шкулта вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашла хаҫат-журнал тухса тӑрать. Чӑваш ентешлӗхӗ чӑмӑртаннӑ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем икӗ регион хушшинчи экономика, социаллӑ пурнӑҫпа культура, спорт тытӑмӗнчи ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗрлӗ кӑтартусене тишкерсе малашлӑх тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Паянхи куна икӗ регион хушшинчи ӗҫсем лайӑх аталанса пыраҫҫӗ. Сергей Морозов юлташсем хушшинчи проекта пурнӑҫа кӗртни инвестицие анлӑлатма май парать терӗ. Чӑваш Ен Правительстви Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ӗҫлекен предприятисене пирӗн республикӑра агропромышленноҫа аталантарассипе ҫыхӑннӑ проектсене хутшӑнма сӗнчӗ. Канашлура икӗ регион социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарас тӗлӗшпе икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев пӗрлӗхре вӑй пулнине палӑртрӗ. Каярах ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем Чӑваш Республикипе Чӗмпӗр облаҫӗн туслӑх уявне хутшӑнчӗҫ. Пултарулӑх лапамӗнчи икӗ регион хӑйсен йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ пуян курав йӗркеленӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен илемлӗ юрри-ташшипе куракансене савӑнтарчӗҫ. Уява авалхи йӑласене аса илсе вӗсене тӗпе хурса вӗҫлерӗҫ. Мероприятие килнӗ арҫынсене ытларах кӗрешӳ вырӑнӗ илӗртрӗ. Лашапа чупса ӑмӑртакансем вара хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнерипе танлаштарсан республикӑра пахча ҫимӗҫ хакӗ чакнӑ. Калӑпӑр, кишӗр 8 тенке яхӑн йӳнелнӗ. Ҫӗрулми 2 тенкӗ ҫурӑ. Помидор, купӑста, сухан хакӗ те чакнӑ. Хӑярпа панулмишӗн вара кӑштах ытларах тӳлемелле. Чӑвашстат хаксене пӗлтӗрхипе те танлаштарать. Хӑяр иртнӗ ҫул 16 тенкӗ хаклӑрах пулнӑ. Кӑлпасси, хӑйма, тӑпӑрч, сыр, ҫӑмарта, чей, ҫӑнӑх хакӗ улшӑнман. Тип ҫу, пӑру какайӗ, сӗт, сахӑр, хуратул, вир кӗрпи, макарон 1% хакланнӑ. Рис тата сысна какайӗ те кӑшт ӳснӗ. Телефонпа шӑнкӑравласа укҫа сӑптӑрнӑ тӗслӗхсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. 2014 ҫулта Новосибирск хулинчи пӗр арҫын Чӑваш Енре пурӑнакансем патне йӗрке хуралҫисен ятӗнчен шӑнкӑравланӑ. Тӑван е паллакан аварие лекнине е преступлени тунине пӗлтернӗ. Укҫа тӳлесен уголовлӑ ӗҫ пуҫармӗҫ тенӗ. Ҫапла майпа вӑл пирӗн республикӑра 1 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Чӑваш Енри полицейскисем ҫак ӗҫе уҫӑмлатнӑ. Шел те, хӑшӗ-пӗри, уйрӑмах ватӑсем, ултавҫӑ серепине ҫакланнӑ. Преступникӑн банк карттин счечӗ ҫине укҫа куҫарса панӑ. Ултавҫӑ пӗччен ӗҫлемен, унӑн пулӑшуҫисем те пулнӑ. Инкеке лекнӗ ҫынна хӑйсем таксист пулнине пӗлтернӗ. Укҫа-тенке кирлӗ вырӑна илсе ҫитерме шантарнӑ. Анчах та хӑш-пӗр ҫынсем ултавҫӑ шӑнкӑравланине ӑнкарса илнӗ, тӳрех полици уйрӑмне пӗлтернӗ. Йӗрке хуралӗ ҫак ҫынна шырама пуҫланӑ. Пирӗн республикӑна преступникпа унӑн ушкӑнӗ Новосибирск хулинчен шӑнкӑравланине тупса палӑртнӑ. 30 ҫулхи арҫын ҫак преступленисене тӗрмерех тӗрмере ларнӑ хушӑра тунӑ. Ирӗке тухсан та чарӑнман. Вӑл пӗр схемӑпа ӗҫленӗ. Килти телефон ҫине шӑнкӑравласа хӗрарӑмсем тытнӑ трубка хӗрарӑмсемпе калаҫнӑ чухне ывӑлӗ е мӑнукӗ тесе каланӑ, полици уйрӑмне инкеке лекнӗ тесе каланӑ, пӗлтернӗ. Вара явапран хӑтӑлма укҫа куҫарса пама ыйтнӑ. Ҫакӑн пек преступлени тунӑ ҫак ҫынна 32 Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче 32 ҫынна улталанине полици ӗҫченӗсем тупса палӑртнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Халӗ арҫынна 5 ҫулта 6 уйӑха ҫирӗп колоние кирпӗч шутлама ӑсатнӑ. Ӗнер Шупашкарта 12 ҫулхи арҫын ачана пӑшалпа персе куҫне амантнӑ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн следователӗсем кӗске вӑхӑтра айӑплӑ ҫынна тытса чарнӑ. Преступлени кӑнтӑрлахи 2 сехет тӗлӗнче пулнӑ. Шупашкарта ҫуралнӑ 56 ҫулхи арҫын университет урамӗнчи хваттертен ӳсӗрле балкон ҫине тухса пневматика пӑшалӗпе пенӗ. Пуля ҫав вӑхӑтра урамра уҫӑлса ҫӳрекен арҫын ачана лекнӗ. Аманнӑскере больницӑна вырттарнӑ. Пӑшалпа перекен кӑвакарчӑнсене пеме шут тытнӑ, тенӗ вӑл йӗрке хуралҫисене. Хальлӗхе следстви ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Ачан сывлӑхне мӗнле йывӑрлӑх кӳнине палӑртма судпа медицина экспертизине ирттереҫҫӗ. Ӑна палӑртнӑ хыҫҫӑн тин йӗркесӗрлӗхӗн квалификацин шайне палӑртаҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсем пӗлӳ кунне мӗнле хатӗрленнине тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта. Кӑҫал Чӑваш Республикинчи 1060 ытла вӗрентӳ учрежденинче 127 пин ача парта хушшине лармалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви ӗҫченӗсем пушар енӗпе тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн чылайӑшне йышӑннӑ пулсан республикӑри икӗ шкул тата Шупашкарти пӗр ача сачӗ тӗрӗслев витӗр тухайман. Тӗп нарушенисем ҫаксем: пушар сигнализацийӗ ҫукки е ӗҫлеменни, зданирен инкекрен тухса тармалли эвакуаци ҫулӗсем йӗркеллӗ тытманни тата электричество енӗпе ҫыхӑннӑ япаласене йӗркеллӗ тытса тӑманни. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра пушар енӗпе лару-тӑру иртнӗ ҫулхинчен улшӑнса тӑмасть. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 600 ытла пушар тухнӑ, вӗсенче 57 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӑтӑрмахсем электрохатӗрсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе сиксе тухаҫҫӗ. Вӑрмансенче кӑҫал пушар тухман. Ку пушар енӗпе ятарлӑ йӗркене йышӑннине те шута илмелле. Анчах типӗ курӑк ҫуннӑ тӗслӗхсем пулкаланӑ. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламан. Кӑҫалхи ҫу кунӗсенче ҫанталӑк уҫӑрах тӑчӗ пулин те шывра путакансем сахал мар. 40 ытла ҫын шывра путнӑ, вӗсенчен вуннӑшӗ ачасем. Инкек ытларах чухне вӑй-хала тӗрӗс хакламаннипе, ӳсӗрле тата пӗлмен вырӑнта шыва кӗнипе ҫыхӑннӑ. МЧС ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне ҫынсем айванлӑха пула шар кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикинчи чи пысӑк архивсенчен пӗри 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавна май регионсен хушшинчи ӑслӑлӑхпа практика конференци архив ӗҫченӗсене пӗрле пуҫтарчӗ. Пухӑннисем ҫак тытӑмри ҫӗнӗлӗхсем пирки тата малашлӑх ҫинчен калаҫрӗҫ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ хальхи истори архивӗн кунӗ-ҫулӗ вӑрӑм та хӑйне евӗрлӗ. 1935 ҫулта парти архивӗ пек йӗркеленнӗскер виҫӗ хутчен ятне улӑштарнӑ. 2004 ҫултанпа вӑл Чӑваш Республикин хальхи историйӗн архивӗ шутланать. Пирӗн паян пысӑк уяв архив 80 ҫул тултарчӗ. Ҫав май Чулхулапа Ульяновск облаҫӗнчен, Тутарпа Мари Республикинчен тата хамӑр республика районӗсенчен архив ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Конференци тӗллевӗ ӗҫ опычӗпе кӳршӗ регионсемпе ылмашӑнасси. Республикӑра пурӑнакансем кашниех хӑйсен ӗҫ стажне, ӗҫ вырӑнӗпе ҫыхӑннӑ документсене илме, тӑван ен историйӗпе, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсемпе паллашма пултарать. Андриян Николаев, Петӗр Хусанкай, Аксенов ӳнерҫӗсен тата ытти паллӑ ҫынсен уйрӑм фончӗсем упранаҫҫӗ кунта. Паллах ӗнтӗ, ҫакӑнта архивра пирӗн ветерансен ӗҫӗ, ветерансен ветерансен кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ документсем упранни. Чи малтанах ӗнтӗ кунта Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ ветеранӗсем пирки каласшӑн эп. Ӗҫ ветеранӗсем пирки. Кам пирӗн республикӑна хӑйӗн ӗҫӗпе мухтав кӳнӗ ҫак документсем вӗсем малашли ӑрусем валли те питӗ интереслӗ пулать пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл калаҫ вӗт-ха, историне пӗлмесессӗн малашлӑх пулмасть тесе. Вӑл ахаль сӑмахсем мар. Архив ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ кунран-кун ӳссе пырать. 2005 ҫулта 2000 ҫын килнӗ пулсан, 2014 ҫулта 12 пин. Юлашки уйӑхра ҫеҫ тӗрлӗ ыйтупа 1000 ҫынна йышӑннӑ кунта. Паянхи архив пӗлтерӗшӗ вӑл ӑна нимле те хакпа виҫсе те пама ҫук. Чи малтанах ӗнтӗ вӑл пирӗн историне, пирӗн ӑрусем валли упраса хӑварасси вӑл нимле виҫепе те виҫӗнмест. Чӑваш Республикин хальхи истори архивӗнче 40 ытла ҫын чунне парса тӑрӑшать. Ӗҫлекенсенчен чылайӑшӗ ҫамрӑксем. Ҫак тытӑмра 20 ҫул хушши тӑрӑшакан Людмила Охоткина хӑй вӑхӑтӗнче физикӑпа математика факультетӗнче вӗреннӗ. Пурнӑҫне архивпа ҫыхӑнтарнӑшӑн питӗ савӑнать. Архива пӗрре ӗҫлеме килсен тухса кайма питӗ йывӑр. Потому что архив ӗҫӗ вӑл ҫынна туртса илет, хӑйӗн тыткӑнне илет. И питӗ интереслӗ ӗҫ архивра. Ҫынсем архива нумайӑн-нумайӑн килеҫҫӗ. Ҫынсене ырӑ туса кӑларса ярсан чӗре, чун чӗри те савӑнать пирӗн. Кунта упранакан хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.